Huriani tuatta Yesus Kristus na adong di bagasan jorom dohot mangiton live streaming di bagasan jabuna masing-masing tapasada marwatta mertangiang mahita di bagasan rotta. Maapar mingguatta sadarion marende mahita siang buka ende nomor 157 ayat sada dohot tolu rodi tolu. Di atas
hite gowarni di bata ama, dut gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dut gowarni ton di parbadia, nat mo palangit dut tanoon. Amin. Positutu dorowaku, manang hamatayan, manang hangoluan, manang akka suruh-suruan di debata, manang harajaon, manang hagogon, manang akka na masa nuaeng, manang akka na rosogut, dang tarbaini, manirangi hita sian haolongan ni rohani debata, nama hite-hite Kristus Yesus tuatai, haleluya. Ale Tuhan debata amanami na bonagijang sa leon matuhami roh anatogu nabadia pikiran na denggan dohot roh anaringgas pasauton ulan na denggan sa leon dame tuhami asa sonang hami mangulu di bagasan pangundimim say marsigatung tuhata mahami maradopon salut musunami saya ramoti jala pargogoi mahami, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marende mahita siang buku ende nomor 217. Tanggion hamuma patik ta sadarion natar surat di Joshua sada ayat 8 saat sia. Unang meret buku patikon siam pangananmu sapikiri ma sarian dohot borngin asa di dohoti roh jala di patupa ho hombar tu sudeta surat di bagasani asa merutung ho di akadalanmu jala marmulia parulanmu danung ngahudok tuho parminut pirma tondim jala marsyohot unang nondit roham jala unang tautan di ai Jehovah di batam do donganmu manang dopak dia do mangalakka ho saat madisima hita patikta atong rap mahita mendok
Ale Tuhan debata sapar gogoi mahami mangulau na hombartu patikmi. Amin. Marende mahita siang buka ende nomor 224 ayat sada rodi 2. Topopti mado satta na godangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasa dosan. Sitopa nasa adong. Paruhum na tigor. Namanghuhmi colma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami. Akan nahulah hami marite siang pangolosion nami di patikmu. Ima marite siang tubuh-tubuh ni roh nami narawai. Nan siapa katon nami nasoture. Roh di pangoloin nami di isap-isap ni roh nami. Natama si tutudo nauhum hami. Alani dosa nami i. Alai tarsosol bagi dohami nuaing alani asi ni roham dihami, ale debata nami, pardenggam bahasa jala parasi roa doho alani anak aholong ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sasesa dosa nami salutna, jala suruh maton di porbadia tu roha nami, asa tarbain hami manguluho di bagasan hati goran, dohot abadiaon. Gabe saat hami tuhangoluan sora sudah na pinar bagam di akan na porsea ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema baga-baga taringo tuasesoni dosatta. Parasi roha jala pardenggam basa do Jahoba. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibain tuhita hombar tu akka dosata, jala dan dibaloson tuhita hombar tu akka hajatotta, songon hasini rohani ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka mabiari ibana, asa ngapon madi debata na dikijang, amin. Marende mahitas yang buka ende 200 sapusada ayat sada. Tuhan
tajahama hatani debata turpuk epistel ni ari mingguon di natar surat di Yakobus 2 ayat 5 saat 10 tajahama markat tisoring tagion hamuma ale akadongan dongaku nahinolangan dang dipilih debata akan apogos di portibion asa mamora nasida maritehite haporseaon jalapanean di harajaon napin narbaga-bagana tu akan ni halolangan ni rohana ibana alai dilai hamudo na pugosi dang akan mamorai na paporsuk-porsuk kon hamu jala manarat-narat hamu tu paruhuman dan nasida do namaksian gowarni denggan naon digowarhan tu hamu ay nadenggan do hamu at molo marguru tu surati tiulahon hamu patik rayaon haholongi do ngami songon dirim alai molo si ida bohi hamu namung lan dosa do hamu disi gabe dihumi patiki hamu songom pangalosi ayaw sura dirado tijol masaluhut patiki alai tinggang di nasada nunga gabe parsala ibana di saluhutna a ibana mandok unak ko mangalakup los ibana mandok unak ko mamunu asa molos so mangalakup ho alai mamunu do tong do ho mangalus dipatik dinasahata dohot ulamu na ingot hamu ma si uhumon do hamu bayenon nipatik haluaoni ai huhum naso marasi ni roha patu naso mangaluhon asini roha namonang do asini roha maralaon uhum ima saatna martuado akan atau mangion hatani debata jalap yopsa amin. Marende mahita yang buku ende 127 ayat sada dohot onom. Tidak kon mahaporsatai songon na tidak kon idongata na saporsean di sandok portibion rap mahita mandok aw porsea di debata Jehovah idu ama pargugun at sudosan natmo palangit do tano aw porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na situbuon si Maria nagabe-gabean stondi porbadia andorong sabubuan ido tuatan atmuana bernit di pangumuan ni silatus na mata tapajo do ibana diau pinar silang na tuat tu bano toru na mula mangulo di ari patoluhon
nama naik tu surga la udul tu siamun debata jahuba amanai pargogon itu dosani disi baimana pemamulak sugut tanoon mahum alat amangolodot namate aw porsea ditondi porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatapan hala Kristen akan nabadia do dia seni dosa do dihatai namandok mulak mangolo sogot daging dihalak na umate do yang olon sa soroselda. Amin. Tabege ting namasa saminggion. Tabegema titing namasa di Huriatta di Mingguon tanggal 5 September 2020 sada. Ya topik ni mingguta di Sadarion Pirma Todim Unako Tahutan Naparjolo Parmingguon di hari Minggu Pakobasion Parmingguo di Huriatta di hari Minggu tanggal 12 September 2020 sada tapatupado Parmingguo 2 hari ima na parjolo bahasa Batak masuk pukul sia manogot na paduahon bahasa Indonesia masuk pukul 10 manang pukul 6 sore pinangido ma di ruas ni Huriatta boy hita madohoti Parminggoni di Bagastabe marhite live streaming songonima pinabotohon tu Huriatta 02 Padidion Nabadia patupaon ni Huriatta ma Padidion Nabadia rencana di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada 03 makatidakon haporsiaon kelas CD reguler 2020-2021 di Sakapi Huriatta di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada 04 pertangyangan wilayah nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 10 September 2020 sada ima wilayah 15 dohot wilayah Saplonom asareta marotu gareja jala pinangidoma asa sudehi taruas mangihuton patangyangani di Bagastabe secara live streaming jadwal pertangyangan wilayah boy mata jaha di titing na adong di Hitabe 05 pelean pertangyangan pelia bulanan dohot pelia tahunan Huria mangidohon tu hita sude ruas ni HKBP Pasar Minggu asa pasahaton pelian ibadah minggu di Jabu dohot pelian pertangyangan B boy ma peliani tapasahat melalui situa wilayah manang na langsung tunai secara langsung manang na tunai di pasahak matu bendahara ni Huria manang melalui rekening gereja BRI dohot mandiri na adong di gereja HKBP Pasar Minggu C tapasahak ma pelian bulanan dohot pelian tahunan nagabe songon kewajipatta sude ruas ni HKBP Pasar Minggu laho mendukung akka siulaun ni program ni gerejata 06 dewan-dewan 06 titik sada dewan koinonia 06 titik sada seksi sekolah minggu parmingguan secara online Zoom tu kelas sada dohot kelas 2 di hari Minggu sadarion tanggal 5 September 2020 sada
boima tajaha di titing na adong dihita. 06.1.2 Seksi Remaja. Parheheo Remaja tahun 2020 sada. Dung siding titingon tabegema sosialisasi sian wakil panitia parheheon secara virtual. 07 Namar Bagas 07 titik sada titing Parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma pranta buana naibaho anak niamata Dr. Randus Faris tua naibaho tubuh ni inata Romauli Boru Simbolon. Alamat Jalan Kenanga nomor 10 Cesada RT 05 RW 04 masuk wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Reset Pasar Minggu. Dohot Orwana Nur Marintan Boru Sirait Boru Niamata Marudin Sirait tubuh ni inata Tiarne. Alamat Kampung Pores Cipondo RT 05 RW 10 Kelurahan Cipondo Makmur Kecamatan Cipondo Tangerang. Ruas nih HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patu paun di hari Jumat 17 September 2020 sada pukul siawib di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuhat tama sakap pardongan saripon nasidai. 08 Ruas Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 1 September 2020 sada nungan jumolo moding amata oloan nababan umur 67 tahun nah hinabaluhon ni inata Rista Boru Pakpahan. Alamat Jalan Muhammad Kafi ono Pulusia Gang Asakirin nomor 75 RT 006 RW 00 sada wilayah 12 tatang yakoma asatibu tarapul keluarga namar sitaudoni. 0 sia ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan dihamu sude ruas ni Huriata. Guar-guar ruas nama ulang tahun di Bagasa Saminggon mulai siat tanggal 5 September 2020 sada satu tanggal 10 sada September 2020 sada boy matajah di warta jemaat na adong dihita. Hata ni debata di nama ulang tahun ima. Kepadamu aku diserahkan sejak aku lahir. Sejak dalam kandungan ibuku engkaulah Allahku. Mazmur 22 ayat 10 sada. Titing nasoni jahahon dohot parhepengon ni Huriata boy mata jaha di titing naung di parade Huriata. Songonima titing dihita di Bagasan Saminggon mau lihat. Melalui pelaksanaan Shalom, yang saya hormati Amang Pendeta Adventus Tambun di ibadah kita pada hari ini, Amang dan Inang Parhalado, Amang dan Inang orang tua kami, Abang dan Kakak Naposo, serta seluruh teman-teman remaja terkasih, baik yang beribadah pada saat ini di gereja maupun di rumah. Saya Amanda Simanjuntak, sebagai perwakilan Panitia Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu, ingin menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian kegiatan Parheheon tersebut. Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun 2021 mengambil tema Hidup sebagai Anak-anak Terang
dari Efesus 5 ayat 8 hingga 21. Dengan subtema, melalui pelaksanaan Parheheon Remaja, Gereja HKBP Pasar Minggu memperlengkapi remaja menjadi warga gereja yang kuat dalam iman, misioner, modern, dan berdedikasi dalam menghadapi tantangan zaman. Dalam rangka Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu ini, ada beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan, yaitu 1. Lomba Parheheon yang dilaksanakan secara online terdiri dari lomba cover lagu, short video, dan interaktif drawing. Adapun waktu pengumpulan karya dilaksanakan pada tanggal 5 September 2021 dan penilaian oleh juri dilaksanakan pada tanggal 7 hingga 18 September 2021. Untuk info lebih jelas dapat menghubungi Amanda Simanjuntak dengan nomor telepon 0812 9093 8620. Kedua, workshop secara online yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 18 September 2021 dengan topik Pembentukan Karakter Remaja Kristen HKBP Pasar Minggu sebagai anak-anak terang di tengah situasi pandemik yang akan disampaikan oleh Profesor Dr. Frida Simangunsong Boru Siahaan, Guru Besar Fakultas Psikolog UI. Ketiga, Puncak Parheheon yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 26 September 2021 pukul 12.30 dengan acara ibadah, pengumuman pemenang lomba, dan pembagian hadiah yang akan disiarkan secara live streaming. Demikianlah rangkaian kegiatan Parheheon yang akan dilaksanakan. Kami sangat mengharapkan dukungan dari Amang dan Inang orang tua kami, serta partisipasi dari seluruh teman-teman remaja HKBP Pasar Minggu untuk mengikuti seluruh kegiatan tersebut. Kiranya Tuhan memberkati kita semua agar seluruh kegiatan dapat berjalan dengan baik. Terima kasih. Horas. Kantong parjolo dot paduahon suang songoni ruas namang itun live streaming tapapunguma peliatta melalui rekening BRI atas nama HKBP Pasar Minggu dohot QR atas nama HKBP Pasar Minggu parende mahita siang buku ende nomor 214 ayat sada dot saturusna.
kita. Dame na sumurung sia saluhut na roha, iba na maramoti, ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras jala salumah dihita salutna amanami dohot inanami na manghiuton parminggota di bagas joroon dohot akka amanami dohot inanami nang salut ruas ni riata na manghiuton parminggota marite-hite live awanang jum. Alani dia mukadongan hatani tu hata di minggu pas 10 paton dung Trinitatis. Dia jarod do tu hita dia palatikon marite topik mingguta pirma todim unako tahutan imana surat sian panurang Yesaya bidu 35 ayat 4 1 ayat 10 ujahama tu hita tapayu tihut ma di bagasan rohata. Dok hamuma tuaka paroha na tahutan pirma todimuna unak kamu mabiar idama debata munai ro matubulhon dohot mamaloson rodo ibana tongon paluhok kamu buhan nama disi matani halak nabapitu jalan marbinege bahenon na pinggol ni akka nanengel. Marajinjang madisi halak na papang songon ursak. Jala mareria dila ni halak na ngungu. Ay marbuhal-buhal maaka aek di halongonan jala sungai di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tao. Jelatano bakal-bakal gabe permulaan nan naik diinganan pangulonan ninaga nasai laon tubuh arung dohot tolong adong hut disi dalam balobung dohot dalan dabolon natar goar dalan nabadia dang jadi memolusiani halak naramun jalana sida na punasa manang ise na dalani gari akan naoto dang tagamon lilu dang adong di sisinga jalan nasotupa boluson ni binatang panor manang jupang disi jolma akka na pinalua mardalan disi. Jadi mula masugot halak akka na pinalua ni Jehovah jala mariaria roh tu Sion jala halalas ni roha saliling-lilingna di atas ulu nasida dapotan hilas dohlas ni roha nasida alai mapurs ma anggo arsak dohot hoi hoi ido sahana. Ama kadongan nani holangan di bagasan Kristus molo disukut tu hita dia palatikyon rasudi du hita te amang do taminang nang songoni akan nani holangan di bagasan Kristus ya hita mabiarate manang tahutan molo sehabe do honon halak mabiar manang tahutan ngasi dukuno beyate yo tahe amang do taminang sisi kunod di nang buado nang lari do amperna ade manang dang ade alani dia mukadongan ido lakinu do kami danga dong halak na sohama biar manang natahutan talubu bima di jamata sonarion di jamata dohonot dia palatikon ima di pandemi kopi saplusion sudedo jolma gok mabiar sudedo jolma dohonon di bagasan tahutan jalalem tabba bilangan na ido tabba bilangan sude martaba tabba ma bilangan nang na mepmet nang na mawudang sudedo mabiar
Sudah do tahutan. Nang napugus. Balam hita ka napugus. Ba akalam mamuraipe. Sudah do mabiar do tahutan. Ganu pita tarlubobi mana mangyuton parbingot na dia palatikon. Pasti do hita dia palatikyon. Gok biar do tahutan. Alai tung peganu pita tahutan. Manang mabir amang do taminang nani holangan di bagas Kristus dipanggil turpukodo tu hita dia palatikon unang tapiop nasa marguar tahuton manang mabir. Jangan pegang itu harus dilepas. Jangan kita hokkopi nasipatan gabe ta hokkop do biar tai nasipatan gabe ta hokkop do tahutot tai. Alanido di suara turpukot tu hita unang hokop pamu unang pio pamu asing ni biar mida Jehovah deh itu dah asing biar ni Jehovah anggoi boy pio pota alai anggo biar na asing una pio pamu itu nakin saya mahola biar ni itap ni makohon hama matot manang mawas diri. Biarlah kita takut mawas diri. Hanya untuk apa? Supaya kita lebih mawas diri. Biar kita bisa lepas. Memang perlu do biari. Tapi ketakutan yang bagaimana? Yang harus kita pegang nakin. Ada dua hal lagi doko. Ima biar mina debata do tautan asa lam didokon hamanaton. Asa manatita. Molo halak nasuadong biar na dang manati. Saya lomo-lomo nari ujung na olo mah gabe patubun akapahon na hasit di ibana. Alane dia mekadongaku di bagasan Yesus Kristus ido nakini dokon asa unang gabe madebu hita tu bagasan rumang ni akadosa dot pangucuna. Ido nakini dokon di bagasan terpukon unang pio pamu biar ni rohai. Unang pio pamu, unang hokop pamu biar ni rohai hola ma itap ima biar ni roha tu debata jala di dokon itap makohon hamanaton ma pio pamui asing siani amang do tamunang gabe madebu mehita turu bagasan rumang ni akadosa do lam pangucuna ni alani yang kadongaku di bagasan Kristuson di pasahat turpukodo tu hita tu akan aluja jala akan agale lah mamorsan akasi taunon na dirupan ni halak juda hati ai anggiat lam togu rohana dohot aborsion ni halak juda ai margugu do debata laho paluahon nasida. Idoi baen disuruh debata amang do taminang panurang Jesaya pasahaton hatana tubang sojuda namadok pirma to dimuna unak kamu mabia idama debata munahiro martubulhon dohot mamaloson rodo ibana tongon paluahok kamu alani hamok kadonga suku-sukun buasa di dok tubang soi songoni. Kenapa Allah melalui Nabi Jesaya memberikan perkataan demikian kepada bangsa itu? Ada apa? Alaniah doa. Jala tarlubobi ma dia mukadongan didok PHT itu hita dia palatikon firma to dimuna unak kamu bibir alaniah doa idok pelatan itu hita. Ai kota lafati do dia mukadongan molo didok sadahata tu hita nadong do nang sidohonon na tu hita manang adong nang tujuan na tu hita. Alani unak pola hatsit hita molo adong sada halak mandok hata tu hita molo pe hatai si paigot jala didok hatai memang amat cai keras dan nagabe si aciton ni roha di hita. Alani do didokon buasa didok bang Swiss didok tu bang Swiss songoni asa totong do pos ni rohani ala juda diagagon di debata na paluhon nasida sian akka si taonon sian akka hasusan na masa na maben nasida
segok tahutan, segok biar ni roha. Margogo situ tudo hapeng lapatan ni hatani di bata manang padohan taringot tu di bata laho mangrupi halak na tahutan. Sangat kuat rupanya kuasa daripada firman Tuhan. Memberikan kekuatan kepada orang yang di bagasan mawas ditawar diri. Di bagasan ketakutan. Itu didokot sasitong na amang dotominang ado na jumorbut. Sasitong na jumorbut do biar ni roha sia si tahun na sanggup dihita. Coba kita pikirkan, coba kita renungkan itu. Mana lebih kita takuti? Si taono nido penderita ini mana biar ni rohatai. Hapeng na jumor but abang do tamu biar ni rohatai. Edak pola sedia si taono ni. Itu tidak seberapa dohono permasalahan yang kita hadapi itu. Contohnya persoalan ekonomi, persoalan pekerjaan, persoalan rumah tangga. Itu tidak seberapa daripada tentang ketakutan kita itu. Itu yang dikatakan dia pala tikio damang dota bilang. Alai sa sitong na dakidag si taononi na madubuhon biar. Bukan persoalan kita hidup si taono tai parku kilo tai dangi na madubuh kita mabebiar. Rohana soporsia hido na madubuh biar. Na soporsia do kita mang. Kita tidak percaya kepada Tuhan. Ujungnya tubuh mabiar. Itu tahe, tubuh mabiar. Tidak ada kepedean diri. Sarupa di dohonon dia mau kadongan sifata molo kata bigi aka anak mengaluli aka perkarijuan. Tapi tarot tok galau naka. Dang pos rohana dia tidak percaya diri. Alani amang do tamuinak ai tungpe malua hita sia si taunon. Alai molo dang lam gadda jalalam dang matora sapor siatai boy do hita leleon ni biari leleon na mehita saya dilele biari mehita terus molo dang adong pasti roha di hita molo dang lam tang hapor siatai dang adong biar naso maralu sia di bata mata ingot tamang dot tabiang ketakutan. Kekhawatiran kita itu tidak ada jawaban daripada Tuhan. Semuanya semua dijawab oleh Tuhan. Holanido dapat napahu do hita. Boy do biar, aleu napake hu inna te. Molo pake huon sipata bagudaku nga. Alanido dakini do kotu hita dangadong biar na somaralu sia di bata. Asal marade hita marnida. Asal marade hita marnida. Ido asa didokon. Hata itu hata dia palatikon. Ida ma dia batamunai ro matubulon dohot mamalosot. Ida ma rodo ibana tongop paluok kamu. Ido rakin asal marade hita marnida. Hola marnida dope disuruh hita mang. Dapola luja dope. Itu teh. Paiko kita hola marnida do mamereng. Dak pola idokot debata do pensi ulao non. Dak pola si dokot debata hita ikebulu sommu do hono lobangan. Dak kay idokot ulam marnida do pe idokot hita. Ai, odma pekerjaan yang paling enak ate. So kamu mak, so kami di jolon. Tahu biar kami marnida hamu. Ulam marnida do pe sur debata hita. Alanido amang do taminak molo boy ta marida marite tangan na sedir rodo de bata iba na sedir do magar do mana lesehon salutna. Alni lahu magadupi manang ape na masa di pardalan ni goluta amang do taminang naksongni akadongata dongaku nani holongan di bawah. Naso jadi sir dohonon terlubobi siala di pakoron ni pandemi COVID-19 sudah do hita mangai. Dangan dong naso mangai. Apalah kami padito pe mangai do. Ede. Mangai do. Naso jadi sirah kita ikut dohono namang do tidang. Mulu pe hita mangai ala dia kana mason.
Idok tu hita dia palekon unang gabi sirak kita sian hatan di bata. Ikut totong do tapatu begeon hatan di bata ai sesedaido. Ubat ni nombarga mangalo pada bion. Itu ubat. Tamu do sada ede ni halak bata teh pulungan ni ubat. Hah? Pasti malo do hati hamu mangedi pulungan ubat deh. Ado di sini dia mau kadongan di dokon. Saya tu dia ibana mengaluli ubat sampai dokon nunga tung loja obat dior di punungan ubat bulung-buluk pe di harangan di dokon nunga di ibana ima di pulosi di ramu gabi ubat anggia boy pada bay saya nai paru kilo nai ute pangir penga di ulau di ibana siap pitu luat nunga di paridi baik kok kita majo siap pitu luat ibana di papung ibana ute pangir napura siap pitu kabona nunga di busikot so di woto pe so dia beona teh asa wah asa malum sai nai asa postro hanai apa yang ujung na ise do hola kodo ina ede itu teh hola kodo sesadai na babalum aku so ni do hita dia pelatiko namang do taminang naso jadi sirak kita sian hata di bata ikut totong do tapi bikehut una gabe dauhi tasian hatani di bata. Janganlah kita mau menjauh dari firman Tuhan, karena firman Tuhan itulah yang menjadi obat. Apal halak bata pe malo bang ngebain sada ede deh. Sapi dokon sapi otname ibana dohonon damang di Elizabeth dohonon nata paling terkenal di Medan. Sampai tu penang pe ibana mengaluli asa malu sahit nai habeng dah ai hola di lebung nei do ubat nah habeng saya dauhi mana ala ni amang do taminang udah pola dauh hamu mengaluli akka hagogon udah pola loja hamu mengaluli saya mau par midigamuna saya joja ilakah kamu loja pak munai loja si majujak munai lah mengalului apa yang dilabung do hola di sido iya di bibil tahun hatani Tuhan alani hamang do taminang di bagas Kristus alani do holan hatani de batado nabu hita mangalo akabir ni ruata di jamata senarion alani ambok kadong aku di bagas di Kristus di dokter pukta dia palatikon bahasa sampai dokon tapapuas gebe obat ni roha obat ni paru kilo tai hatan ni bata alana nuga di patu duo di son dia mau kadongan di dok do di turbukton ukap madiakan naba pitung do pinggul ni nana mengel marhajijang ma akan napapang songon ursa maria halak danungu akata dai ma patu duon ai baruon na pinatuban di debata magobaron haluaon nama notong jalan naso adong nabui mangabati. Hamo kadongan hahisaron niakan na martias na dirajumi nasubui be mahai pason mahite-hite aka pangubaton patuduon huaso do hapataron ni haluao do asini rohana maradupon akan naniasianna. Baik kok kita mang dota bilang baik kok kita mang siap pengobatan di Portibio nak di dokon dang boy be dohonon ima ukap mata di nambah pitungi ngasih gabe dang boy be dohonon nangungui doho na somar bege gabe mar binege sian pengobatan ke Portibio pedang boy nangungui gabe makarai dangong be pengobatan di Portibio alai boy di batu pada batara. Tuhan bisa memberikan. Tuhan bisa memberikan itu semuanya. Oma dapat dari daun amang do tamuinang asini rohana maradupun akannya sana. Ido rahamang do tamuinang alana saya jujut do tidakon para siroha do hapeng dibatai. Ujungna gabi lomo-lomo tama. Songo do hati amang do tamuinang molo burju contoh nama. Molo burju manang para siroha sada dongata manang tulakta edang da gabi lom-lom taman calo siapa tahu lo do
bujudo tulangi. Apeng dak taboto song dia rohana. Saya tajolo apeng nga mau saya romon mahu do roh tu sono dina. Ola di dok di bel bangaciai si jol to bina. Ala dia mang do taminang di bagas Kristus. Ido nak di dokon nama pitung na nengel na papang na ngungung omma magobar jol mana somargogo. Na marsikatong tu dia tu asini roha di jolma asini roha di jolma na di haliangan na omma lambangnya dia mangkedongan alanido amang do taminang mas argado hai saroni di nasida alamarhide hai saroni gabe tarbain nasida madalani ngulu nasida songon akan nadu maliang nasida hai saroni ma patiduhon ia haluaon na pinato padebata ima haluaon sian hagugon na naing mangagon na sida jala haluaon ni patuduhon marhite hite hai baron tuakka na di portibion songon na di dokna marbual-bual akka aik di halonganan jala sunge diadaran tano hasang situ tu gabe tahu tano bakal-bakal gabe permulaan aik diinganan di permulonan ni nega na sailonon apa gabi boy tubu ura arung do tolong baik ko kita mah diinganan negai na sailonoi boy tubu arung do tolong ai dia boy do hono tubu molo inganan ni nega ola di busik ko ngabate ola ni di pa pengamate apa ngaha alani asi di roni de pata na di pataridon nai boy tubu apa arung do tolong. Inilah hebatnya Tuhan kita itu. Nasi patah hita olan na siom-siom kuku do hita. Nasi patah hita songon holong ni rohatai do hita. Holong rohata mamer dongata alana adong go si hita, si hida buhui. Molo so holong rohata, molo so dapot sebab pemikiran tak, tapi terasing tau lau. Alai yang go debatatai amang do taminang songo dia pe hita saya dijakot de hita alani amang do taminang di bagasan Kristus sian akka tadaido adong masa naso hea masa baik ko kita mah naso hea masa gabi masa baik ko kita mamang marbual-bual akka aik di halonganan jala sungai diadar tano hasang tanui bui gabe tao bayako kita mah padang gurun dohonon bisa menjadi laut tano bakal gabe permulaan niaek diinganan pangulunan ni nega naki tubuh akka arung do tolong apakah kita bisa mengimani itu? Apakah kita masih mempercayai itu? Walaupun dohonon damang do tenang martubi-tubi akka paru kiloni tarlubobi di masa padimion alai ido nakini dokon poso hata unang dao unang meret hata ni Tuhan itu kita unang meret kita siapati ni Tuhan ini ai sianido dapat kita akka hagugon sianido dapat kita dohonon pos ni roha sian di mata alani namang do tainang di bagas Kristus hagogon na pinatupan ni di bata lubi sian pinikiran ni hita jolma manang naboy patupan ni hagon na adong di portibion sudah ditunjukkan oleh Tuhan mulai dari dia juga sudah menciptakan langit dan bumi dan segala isinya sudah dibertikan alai saya maos madohonon dia mukadongan tapangasao nakka gogo do pikirat taon saya tapangasao maka hamaloton dang jumulo tapangasao tapasa tutuhani asa di parbisugi hita isarana mang do taminang mono marsay tamu acit isi do parjuli jauhamu suku majo inung ina do kan among opung ina do iro dakya parjolo Tuhan ina dakya ay Vitor inung ena bo ana mau inung ina
Amo, manata po na sa balugi jagina. Baik ko kita majo. Opo, makatay ho na. Mapakuling ho siya parnibiyok ko na. Baik ko kita majo. Hasit na iya deh, akan nama siya na deh. Hasit na iya deh. Baik ko kita. Dakita dokot Tuhan. Tuhan hasit na ipagdawado piyot. Paguguyawin na. Ang God daw. Ulo do si bata lupa inong na. Si bata mong na. Ise, ijo. Ulo si bata dongan na. Ala ni jonok na. Ala ni amang dot taminang di bagas Kristus. Asa na sinorahon. Di ayat 51 ayat itu. Omma patuhu rohani ala juta na tahutan. Na makirim haluon siyan na mabayan na sida tahutan do masih tahun. Molo dibongoti asini roha. Dot haluon na siyan di batahita. Mubama pakilala tamang. Mari. Molo bongo doa sini rohani Tuhani itu kita. Dot haluon na siya demai. Paya ko kita malubang ni pakilalani. Contoh nama dia mo kadongan. Molo so se ira ahma. Contoh nama busuro kita. Manga kita. Alay so ira na so tarniak kita. Torcik do ilalate. Ira so ni do amang. Molo jupang doa si di rohani itu kita. Dohot nakini dokon imahaluahon na sini. Tol bakia ba pakilala. Masohok manasa si taonon. Natinaon ni pagkapamatang ni hita culma. Siya pardaginon nang partodion na tiduo ni dosa. Mayok kita masohok may. Daw may. Dang holan di pasuang di bata akka naung sega binani dosay. Dohot do masa nang haguguon. Halongangan di haluan na pinasaan di bata. Asa dung di ro Jesus to partiwan ido. Aron itu atas Kristus merua ulah do di patu pa Jesus akat ada halongani. Mungkin ra amang do taminang. Tuhan kita itu menunjukkan berbagai macam dohona mujizat di dalam kehidupan kita ini. Tetapi tidak pernah kita melihatnya itu. Mujizat na tahap rosya damang do tainang. Mulawainya pitor belge medawat. Itu teh. Itu mujizat mungkin yang dibagai sa pikiran. Tapi begitu banyak mujizat yang diberikan Tuhan. Merulak-ulak di dokot. Haroni di bata naung mangaleon haluoni. Omma dagabela halalas ni roha gudang tu salut kita jolmana tinopana jala ibana do nama doni sia habir nidan naung ni alaman ni hita jolma. Alani awak kadong aku di bagas Kristus namang hiut. Masih ulis itu tu do dalam ni do passion nak ni dok dison nata parpudi. Di dok di turpukon. Dangadong na tahu manahuti akapadalan. Dang boluson ni akka binatang panor bayak ko kita madalan ni sioni songoni matabo na dalan ni song be di sidakon ima akka namanahuti akka pardalan dang adong disim memulus akka binatang panor di patudos do tudalan nasonang sohari ruwad dui dalan ni akka naung tinobus ni dalan di molo di halak Israel didok di sidi guari mon pardalanan parpudi di dasida. Nunga gajang pardalanan nagok panamun nang binulus ni nasida na salon imatiki hamulak ni nasida siya na habuangan sa tutano kanaan nakin mulak nasida mulak manasida tubagas ni debata alani tupukon hamang do tamuinang mangalehon dihita pamotoan na tu jala torang si tutu taringot tu dala si leononi jahuba tu hita di hari masogot dalan hamuliaon nagok las ni roha dot hasonanga si tutu ido songon ni dokot di ayat 10 jadi mula masogot alak akan na pinalua ni jahuba jala maria iya turau tu sion. Jala halalas ni roha saliling nilengda di atas ulu nasida dawotan hilas do las ni roha nasida jala mapurus ma akka arsak do hui alani amang do taminang di bagasan Kristus
Pirma to dimuna di dokot tu hita unak kamu babiar. Ido hatani dia bata lahu patogun rohani bangsa Juda asa totong marpas ni roha dia gugun di bata. Natuk paluahon na sida sian hagugon niaka bangsa na asing na mamusi na sida na poro hasan tu na sida. Lausido museng hamang do tamunang hata di debatan na patogu rohata do sude akan porsia mengadopi akan masa di parnguluanon. Danga dong na mengatasi hagugon ni debata jala hagugon naido na palo kita sian akan nanaing magago kita. Pirma to dimuna unak kamu tahutan. Danga dong halak nasohea mabir manang tahutan nakidulo ko kami. Alai mariteon dipangido tutu hita asa unang dirajai biari ngulut taon. Jangan menjadi di dohon dirajai biari hita. Alai molo tahutak kita. Ganggu marohata. Dihagugoon do dipangruponi debata. Alani akan masa nama nosak do nanaing mangago nguluta. Alani naing ma pos rohata. Gumogo do dibata sian salut neh. Jala napaluon na do hita marhiti hagogon neh. Asa dinata dalani nguluta dihasianganon mangadopi ragam di tantangan, mangadopi akan ancaman, mangadopi akan masalah songoninang faktor ni pandemi COVID-19 dipangido tu hita unang tahutan alai pirma to dimuna jala marsiohot tu debata soni dokon Joshua sada ayat siai urupan itu hanido hita menghadapi akan tantangan urupan itu hanido hita menghadapi akan ancaman urupan itu hanido hita menghadapi masalah jala pargoni debata do hita paluan hita siani alani molo pir todita jala masiohot hita tutuhani gabe di patau donang hita patu pahot akan patut mengadupi salutne. Kita bisa melakukan ketika kita meminta Tuhan untuk menguatkan kita. Asa tong taruli pasu-pasu dia siat debata hita gabe pasu-pasu maguluta. Tunah baliakta. Ida songon hidokon di buku deta nomor 410 itu. Rade situ tu haluaon nanaing takupomu atau. Alni amang do taminang mari kita menguatkan hati kita akan situasi hari ini sehingga ketakutan tidak lebih menguasai dan menekan kita. Jalani hari demi hari ini dengan segala anjuran-anjuran yang ada. Apa yang menjadi kewajiban kita dan bagian kita, kita komit untuk melakukannya. Selebihnya itu adalah bagian Allah. Allah ini unang gabe, tapi kiri bagian debata. Tapi bagian kita, kewajiban kita jalani. Selebihnya itu adalah bagian Allah. Di mana Allah yang akan berperkara untuk mendatangkan kebaikan bagi setiap kita orang yang percaya dan orang-orang percaya. Karena itu umat Tuhan ayo memiliki keberanian hidup di tengah-tengah situasi dan pandemi COVID-19 ini. Enak gudangan jol masuk nario dan barani mengulu banyak kita mak. Dan barani mengalahkan. Saya susah, saya gugar pikirannya. Alani marite terpukau dia politikon dia jauh tidak ayo memiliki keberanian hidup di tengah situasi dan pandemi COVID-19 ini dengan seraya meyakini janji-janji Allah melalui firman-Nya. Dan melalui firman ini juga Tuhan hari ini disuruh do hita museng patuduhon rohaniaka dongat tanagale. Kita pe dipangido marite terpukon asa dohok mahita laho patogun rohani akka dongatan agale nababia. Kita disuruh agar kita menyemangati. Kita juga disuruh agar kita menguatkan. Kita suruh juga agar kita saling memotivasi agar orang-orang yang sedang tawar hati, yang sedang imannya lemah, yang sedang pada saat ini terpuruk,
yang sedang pada saat ini sangat apatis dalam hidup ini, supaya mereka kembali bersemangat dan memiliki harapan. Allah ini disuruh kita, jadilah pemberi semangat bagi mereka supaya mereka bangkit. Marilah kita nakini doko kami pemberi semangat bagi akadongatai asa buah, asa bangkit, asa buah, asa semangat, asa buah, asa bersuka cita menjalani hidup ini. Walaupun berat sekalipun yang kita alami, walaupun kita memang lebih berat yang kita alami, tapi mari kita saling bersemangati. Unang gabi bang gaur ya tong ate. Ngalam masih duga kita. Benglah semarsi gaur kita musik. Tahu, tetapi mari kita memotivasi sama-sama. Mari kita menyemangati supaya bersuka cita menjalani ini. Walaupun nakin rokok kami berat sekalipun yang kita alami. Biarlah di mana ada keputusan kita datang membawa harapan. Biarlah ketika ada keputusasaan, ketika kita datang, di situ ada kita membawa harapan. Unang atong ate, ngaras berputus asa dong atta. Rohita museng belum manikok gimana museng. Baik kok kita mah. Ketika teman kita itu berputus asa, ketika kedatangan kita, dia mempunyai apa? Dia mempunyai harapan. Di mana ada keraguan-raguan ketika teman kita datang, ada teman kita itu keraguan-raguan, kita bisa membawa kepastian. Baik kok kita mah, ikut membawa kepastian diri kita. Di mana ada kelusuan, di mana tawar hati, kita akan membawa semangat hidup yang baru. Esok moto ni pramuka di emang dota minang, taboto moto ni pramuka. Lakukanlah satu kebaikan setiap hari. Alani emang dota minang naparpudi atong hamu kadongan hatan di batas dari rion paposon rohata. Birmato dimunang unak koma biar karena masa depan kita bukan ditentukan kondisi kita sekarang. Masa depan kita ini belum ditentukan kondisi kita sekarang ini. Bukan ditentukan kondisi kita, bukan ditentukan penderitaan dan kesulitan kita pada saat ini. Atau kegagalan kita sekarang. Itu bukan menentukan masa depan kita. Tapi masa depan kita yang sempurna itu ada terjamin di dalam nama Yesus Kristus. Nang PAT. Om mamuseng. Nang pe ayota. Ragam niakana asit. Nang pe ikon daw meraih masa depan ini ikon ayota na asit dakindokon alai molo alai olo mahita pakyo ni debata mangalio gogo olo mahita pakyo ni debata mangalio semangat olo mahita pakyo ni debata patogun rohani dongat jala tapa siding ma sian hadirota laho parohon semangat ni dongata. Harus kita buang ini. Alani amang dota minang margugu mehita mangulaon son nadidok ni debata dia palatikion pirma todita jala unang hita mabiar. Amin. Martanya kita. Mulia tema ali Tuhan dipakulingi hohami mariti hatami di bagas corom nabedion. Di dokokodo alai Tuhan dia palatikon asa pirma to dinami jala unak kami babiar. Allahu boto hamido alai Tuhan nahu gulus sami nahu dalani hami akapardalanan ning ulu nami tarlubo bima dialani akan masa pandemi COVID-19 nagudang kami alai Tuhan nagok agoan ni akaparcarian agoan ni akaparkarejuan aguan yakah hosa nau haulungi hami saya terilu-ilu hami ali Tuhan alani mulai hati mat di lehokodo sadahatam dapat tugu paposor hanami asapir mato dinami jalanulak kami babiar jalanunga di patarioko ali Tuhan wasomi nahodo salu na manopa na adong dia siang anon dang adong hagogon na adong di portibio na buy paluo kami sian akago holan asido holong ni rohamihiro sian dia mabuy dapat nami ale Tuhan
alani moloro aka hasusani moloro aka parukiloni manonggobi dia kapangulun nami sigalupari unang magabe dang hupio pami hatami unang magabe meret tami sian hatami alai lam pajodokon nami ma lam hokop pami ma lam hutio pami ma ali Tuhan hatabi asa disima napaposoro nami ai bekodo ali Tuhan aka haumion pataridan wasomi akan nanengel boy gabe marni mapibinege akan nangungu gabe boy ali Tuhan makatai akan nabapitung boy ali Tuhan gabe marni hida laos namate pe boy do ali Tuhan di payo alani suruh mato dim to di perbadia mempergui kami, memperbisuki kami, mengajari kami. Asa unang sehola biari hokop kami oleh Tuhan. Aidak sedia belgana si tahoron parukilon masalah na hutiopi. Ai biarido oleh Tuhan hapeng no buat. Alai hupos doronami dangadong dohonon nami ali Tuhan nasobui di lekosa ada jawaban di sude akka biar ni rohanami sude do di leko ali Tuhan akka jawaban alani mari tatami pos marwanami nata pehami na ikon ayon nami dope pardalanan ngulu nami on alani pandemi COVID-19 on alai di hatami imala na parguho kami alani hubuk kami di bagasatang yang nami salhut na ruas ni huliami disudiaka persoalan ni nguluna boy malay Tuhan alaniaka perkerejuan boy malay Tuhan alaniaka parsahiton na manogobi nang salilingon nang pe alaniaka pandemi COVID-19 on upasatami madaging doto dinasida li Tuhan. Asa homa li Tuhan na madungani, majuluani, marpatugun haporsyon nasida. Asa unang jumula li Tuhan upang asok kami akagugo do pikiran namin mga luluy akka hagugon ni portibel lao paluho kami siya si taono ni. Alay homa na hujaw kami dito nga tongan ng ulo nami. Tapos marwa nami. Tarlububi ma hupasatami huriamon asa sudi marhidi akapakobasyon na pinatupan ni huriamon boy ali Tuhan gawe sada semangat motivasi tuhami akarwas ni huriam naro di bagas coromon moloro hami tu bagas corom lam margugu mahami lam termotivasi mahami jala boy hami majalo jawaban sian akka pergumulan ninggolu namion alani pa leono mudo hali Tuhan akka hagu di hami akka padita nang akka parhalado ni rami dinau sedatai hami laho pature-tureho pakobasion pasar nami di bagas coromon atau moliate malai Tuhan di sude akka basa-basam na pinatari parmu di tonga-tonga ni ngulu nami atau ngomatangi yang duilik nami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tauduti mamuseng amang dota minang nasoni akar wasta nama dohoti parminggota di live streaming on. Mari demeita siap bukede nomor 210 tolu uhut ma tapapungu pelata. Mari demeita. Yesus
Tatangnya koma piliata tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harwan ni salhut silon leon nadinggan do nasa ulibasa na malutus. Upasa tami masian na nilohmi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon na rajamu di tonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhay marwanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileleomi tuhami. Asalam gigir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salut,
Ale amanami na di banogijang say pinarbadia baguarmo. Say Roma harajaonmu say saut malomoni ruham di banotongon songon na di banogijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gion tu panghucunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasadami jalahumuma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabohina tuamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuamu jala di pasarma damena tu todi munabi. Amin. Amin, amin, Salam, selamat hari Minggu mah di hita amang dota minang natape na sebuah hita pe marsi jalangan dang mangori hita deh lau pasaton aka salopta dohol selamat hari Minggu ta lani hami pakalado nama kubasi di minggu manogot selamat hari Minggu mah di hita salukna jala de batama masuk hita salukna.